Możesz zabić mnie, ale jej nie waż się tknąć. Po tym wszystkim, co mi zrobiłeś, odebrałeś mi Łucję i inne dziewczyny. Ty kurwo jebana, będziesz cierpiał jak ja. A zresztą masz rację, to ciebie zabiję, a ta suka za to, że nie chciała ze mną być, też będzie cierpieć, a ciebie chociaż zabiję. Nathaniel. Wypierdalaj do niego. Nathaniel, hello. Proszę cię, Nathaniel, patrz na mnie. Łucja, kocham cię. Nathaniel, nie odchodź, proszę, pogotowie już jedzie. Karetka zabrała Łucję i Nataniela do szpitala. Dzień dobry, pani Łucja, tak? Tak. Mam dla pani złe wieści. Pan Nataniel zmarł, kula przedostała mu się do serca. Bardzo mi przykro. Kilka dni później Łucja poszła na pogrzeb. Idziesz, Lucja? Nie, ja zostanę jeszcze. Ja ciebie też kocham, Nathaniel, nigdy o tobie nie zapomnę. Spoczywaj w pokoju, kochanie. Koniec historii, chcecie nową?